Híanolla buli bekkúnore buddí dedde, buddíre giya gorédde, bekkúne ezzone ezzone mocuwara dedde, to aró ekkán asé ya. Hána fina der. Tóile tuáñra yián betar o behétor buzír. RSO saide no zai, RSO saide gele mot bagi gora foribo tuáñrattú, noile mot bagi gele, noile RSO saide gele abar Rohingya nojuwan mara foribo tuáñrattú. Adawoti ducmoni cíkaibo. Hotá no buzó? Manúic maron cíkaibo, crime criminal cíkaibo, sitari batfari duwa háda cíkaibo, din no cíkaibo. Hotá no buzó? Moloi maron cíkaibo, Mufti Atik sábor maijjé de, endilla moloi mara cíkaibo, mastor mara cíkaibo, nojuwan mara cíkaibo. Hotá no buzó? Adawoti ducmoni tuáñrar matát, brainot golai dibo. Hotá no buzó? Etolla somosto Rohingya nojuwan, somosto Rohingya. Bormar military za óileyo, tarfore tuáñrattú ekkán acá táibo, hono ek din tuáñra hók faiba, kintu Mog bagir saide gele hók no faiba. Mog bagir saide no zaiba, RSO saide no zaiba, RSO saide gele jan zaiboi. Jan zaiboi, hók no faiba, hozar mora moriba. Ar Mog bagir saide gele jan zaiboi, ibar hotá óilde Mog bagir saide gele hók no faiba. RSO saide gele jan zaiboi, hók no faiba, adawoti ducmoni udol gusol goribo. RSO saide gele ino goribo, Mog bagir saide gele hók no faiba. E duni saidor maze 20-70 bosór yai giyói, aró 150 bosór zaiboi, ibar hotá mozin. To military e saidot gele oinno koume zendilla hók ókkol nelailor bútore goli ore kundi kundi, tuáñra yendilla faiba, e yián hoito saá de bái. 1 minit 4 sekend ekkán video. Tin bojor hóbordar. Woton Rohingya social media na fina der. Moloi maron cíkaibo, Mufti Atik sábor maijjé de, endilla moloi mara cíkaibo, mastor mara cíkaibo, nojuwan mara cíkaibo. Hotá no buzó? Adawoti ducmoni tuáñrar matát, brainot golai dibo. Hotá no buzó? Etolla somosto Rohingya nojuwan, somosto Rohingya. Bormar military za óileyo, tarfore tuáñrattú ekkán acá táibo, hono ek din tuáñra hók faiba, kintu Mog bagir saide gele hók no faiba. Mog bagir saide no zaiba, RSO saide no zaiba, RSO saide gele jan zaiboi. Jan zaiboi, hók no faiba, hozar mora moriba. Ar Mog bagir saide gele jan zaiboi goi, hók no faiba, 75 duguna 150 bosór genocide faiba. Haron endilla dahá zar, Mog óilde Rohingya sob saide boro ducmon. Mog ducmon, military ducmon, ducmon óileyo Bormar Moge military cúdi ore Rohingya genocide goijjé azibon. Yián military yo buzi óiye de dahá zar. Etolla Rohingya nojuwan, Rohingya bura buri zara asé, beggún decót gori gori sinti faron ki, nizor fua asé, duwa asé, dóite gele uggwá ere fathai do. Hotá no buzó? Ar uggwá ze muhaiyamor moidde maramari haçahaçi no óibolla, oinno organization or miliyore táibo, kintu RSO no goriba, hóbordar. Hono Rohingya RSO no goriba. RSO no zaiba, beggún. RSO muhaiyam kemot asé, oi ze Siri Pointor saidot tui ki ki hodin diya asé, Rohingya nojuwan ol miliyore kissú hátiyar wagera loiyore, nizor decolla azadilla ekkán sopno loi bout ekkil mehénot goijjil. To inore zaiyore Mog bagire o saidot mari diya, RSO saidot mari fana gori félaiye. Etolla hono Rohingya RSO no goriba, hóbordar. Tar saite military parot zaiyore training diyore nizor dec rokka goro, Mog bagire kutta félai di, Mog sora goro decottu. Sontrasi Mog bagi duro, ar Rohingyar fara zin asé, ibar hotar maze logic asé. Ibar hotar maze loi fare de ekkán ciz asé. Ibar hotá, iba hoidde no, kobi kobi cóitanotte faida. Kobi kobi faida. Lekin insane yián buzile, o de faida o, lekin guná maf no diri, guná noile Allaye guná beci maf gori diba, surot rake, to tin cóitane zaire dhaki de guwa. To ibar hotar maze ekkán logic asé de ki, iba ye hodde RSO no zaiyo, Mog bagi zo, Mog bagi to no zaiyo, RSO to no zaiyo, 200 bosór borbad zaibo goi, Borma hókumotot zo, tuáñra hók mehénnot goille nelai fariba. Baki tuáñrattú fonko bana no foribo, yani ki tuáñra dui lombor dorodi ba dora no foribo. Alocona goijjo. To zodi mone no hoó oinno organization goijjo. Añí hotá córiyotor barot hoir de no, siyasi barot hoir. Ebe córiyotot hoó de no, e policy hoó de. Allah Rasulor duwai hoir. Honikka no goijjo ar usule. Gali gulujor party. Hotá no buzó, hotá no kotolir party. Adawati dushmonir party. Hotá buzó né? Etolla in anfora anari party. In honikka no goriba. Military parot zai, saiki ba zaiyore, military training der buli hoór. Mog bagi dure bolla, eza training der de video lami ese, eza zaiyore hissa loiyore, training kolo somosto Rohingya no jon, era officer boni fariba, military boni fariba, hotá buzó né? Dec rokka goribolla, sorkari bibhinno parot dhuki fariba, ze ze parot faro, e parot dhuki fariba, zattu zeddur salahiyot asé. Etolla military parot zaiyore fura Arkanore dohol goriyore, military fura miliyore, dec cacon goribo goi. Alocona goijjo. Hobordar. Honikka no zaiba party bat. Ebbere, mani, ibare song haiya, hodua hunti dong haiye, fa hodde, iba hunti dong haiye, iba dil beci háraf ói giyé. Ar itara ye manúic hondilla, itara ye manúic hondilla, mole manúic uggware, endilla asimir maze dong diyore besara hoilla gile mukol liya yodde noile iba ye, endilla gori, dase hotá hoiyé de beci hom. Dorhar óile Bormar military goró goi, Mogor ere no goilló. Dorhar óile Bormar military goró goi, ar surire no goilló. Ibare tuáñra ten gori dong kiyá diya bole. Beggún milai zulai ere rakó na, fo de gom háraf beggún lage. Gom háraf beggún lage. Ebbe gom óileó bezui. Ene ebbe háraf óileó bezui. Etala gom háraf beggún lage. Milai zulai rakó na, tuáñra ebbere zodi hen gori, ar ten buri ore.